Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut, 13 ciq kèní 19 ciq vdùng taqkèní íe. Piterí Kristu vchà ngò we, Yesu nø Kesaria Pilipi gùrwang svng tuq ráì dvgvp, ang koqcv́nrì svng, vsvng angcè pè ngà nø kagǿ ǿngà we dang, vsvngrì kadø waqe, wa røtnòe. Angmaqí, tiqmaq wani tìløp Yohan íe, wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe, gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe, mø̀íni kàshvtuqshúrì kèní tiq gǿ íe, gø wae, a lòe. Angí angmaq svng, íni, namaqí nà, ngà kagǿ íe wa dèdvmshaqe, a lòe. Simon Piterí vtà ngò nø, nà nø cúnshì pè Gvray angcè Kristu èíe, a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng, Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pwalv́m wani yalòng nø vsvng í nà svng dètv̄n we mø̀í, muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètv̄n we íe. Ngàí rá nà svng v̄lvtnøng, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachvng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpvng dang ang jórnònggùnní shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò. Ngàí muqlàng móngdànò cv̀mcoqpuq nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdò ngò we kapà ínìgø, muqlàng taqlapmø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we kapà ínìgø, muqlàng taqlapmø gø shvlángshaq ív̄me, a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.